Man na o family yɛltɔɣa. Amma ya n chɛ nyima ka o jiri tima ka niŋ bala maa. Chɛ nyima bi shee mi bee. A kpɛla ka ma garaga maa di paya bi teera yi shɛla da. Ni deei chɛ nyima. Oi wati maa zaŋ chɛ nyina. Ai, champion. Yeah, ai. Ai, ka wula a yɛli maa. Na wei yuna maa chima taba ye. Ai, ado ka wei yuna na bɛ maa. Ma ma anab ti doo maa shee ko shi. Aba, ŋɔ yɛ ti doo. Ah ah. A tamla eh ni chima la. Akida. Ah, biso la wala vuri vuri. Ala small girl. O ma nyiri vuri. Po na di shebo. So mi ka paɣa o. Ah, ka ta paɣa. Ma di nyɛ ta paɣa ni so. Ah, this time be na o kula che o bu ko bu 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 bu. Ni foma. M po na to yama unbelievable thing, eh? No ŋmanila electricity. No ku ŋmanila ECG shɛba ban supply ti maa. No ku A ku shuri ku nya krrrr. Yawa n ko na biwa ne hal hal ŋun la shihi kom gba di bia ni. O ŋun hitirila koma. Ah! Hal a bɔri ni a chaji a fo a ni tooi zaŋ o chaji. Ye bia maa eh, o nini chim maa, anabi dini che ka lala doo maa gbaai. La. Di mi nyɛ yɛlimaŋli ka a yɛri ma, m po n Naawuni dina piligiri o nuu. A chɛ ma ʒim na yɛn puhiri o ni o na yɛn chanimi ka o ni zaa yiri ʒim. Amaa ka nyɛ naawuni. No kam ai a paɣa doo amaa ti ni ŋɔ a dini ku nyɛla irin biɛri bɔhibu maa kɔŋko a ku niŋ ni o di chaŋ ti wan tachi maa amaa ti mi ŋuna a gba ti ni a chɛ ma ti ni ti ni ku nyɛ sunna nim maa. Maa ma ŋuna ni be a doo ni be shɛm maa ai a doo yɛma ŋɔ anabi yuri n be n suhu ni pam a baŋ a amaa yɛtɔ bia maa eh ni o di wahala pam. Na mo wahala maa ma pun because ni hal nyama ni hal doo kaman so yi ku tɔɣi zali n ku yɛl o oh sister a yuli ai o ti yɛn shuhi ka o enjoy tiŋgbani ni. Doo maa enjoy tiŋ. N pona darimi. Oi. Di ku vuugi mi. A doo di ŋɔ bia maa n pon Naawuni. Ai so Naawuni nimmohi ya zaa ka ya. O leei binzɔrigu. Eh. N pon Naawuni. A doo pumpɔŋɔ yaa. Yaa ti pa kuli lɔɣi because wei yuna maa chuɣu maa maa mini shɛli gari bia maa yɛn kuli tana pa pa. No, ma ti chɛ kɔna ya nim sa. Man na ʒini gba tiɛhira di daa baŋ na ni o malila dama. Ti ti na ku da so. A doo ti chɛma. One kilo ai bɛ an di ti Naawuni zuɣu. Ti chɛma to ne ku chɛma. Nyam nyama bɛ an di ti. Man a ka bi ti ya ba tɛlɛ. Ka ti mi a labi coach maa kɔŋɔ. Sharo. Na, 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 ʒinimiya, ʒinimiya. Ana. Yɛn dolisi na ti pɔha. To, a ku yɛri ma saha shɛli kam di ni tu ni n gba pa mali paɣa. To, ka n yɛli di daliri maa na bi lu. Di na yuunimi ginda yi nya suhuri gbaai so maa yi Naawuni gaafara ni zaŋ o na. To, di biɛɣu n-neei ka n yɛn chɛ ka n zaŋ o na ti wuhi a ka o baŋ a ka a gba baŋ o ka a yina ti booi ti ma. Alhamdulillah. Inshallah. Ka a paɣa maa yuli? O yuli Asana. Asana, yiŋ bɛ wula? Di daba ayi na o n pa paɣa Naawuni. Dini yi ku kpalim n go galiga naafila kam puuni dini n-nyɛ n daa du'a ya Naawuni yihim paɣa suŋ polo n-ti a ka ti bu o ti a ka chɛ a ni me yili ŋɔ ti ma bɔ n-lahi pooi a ni be yili shɛli maa a ko m-be di ni. Eeh ka a mi ka paɣa ka di muɣisi ma pam. A ni pa yɛli ni ti deei soli pa yuli ŋɔ maa m-paɣi Naawuni. Maa mi ka gom n-woligiri m mini a ligaari. Di zuɣu ti ku yɛn kpɛmi ka a ti puhi o ka zaŋ a paɣa maa wuhi o. Dama bɔbi ku yɛn ku ban yɛn kpe tooni. Di zuɣu ti ti kpɛma m-paɣi Naawuni. Wuntaŋ maa shɛli. Wuntaŋ dini, wuntaŋ dini. Am am kum nya am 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 mi nya ka nimbili biɛra. To ka yɛli maa, so kam kuma. Sharo, a paɣa ŋɔ maa bɔbu maa ŋuna. Di nyɛla so dabam n wumya amaa kani ŋun bɔŋɔ ni nyɛ nyɛ shɛli ŋɔ maa a paɣa maa bɔbu maa din puli. To a nyɛ ŋɔ nyin ku yɛn nyɛm ni n suhu ni gbaai so na ka n zaŋ m bɔŋɔ maa na zuŋɔ dabisi ŋɔ ka nyim ni o nini pun pali taba ka a ni kpi n yi n ba ŋun mi ka m bɔra. M pola Naawuni zuɣu kpi yi nyu N ni ku labina ni o ʒila kpe ka lan ʒi a sani. Wula ka di yɛn nyɛ lala? A paɣa ŋɔ bom maa taɣim paɣa, o taɣim paɣa. Man ni zaŋ zilima shɛli ti a m-bala. Chaŋ bia maa zuɣu ka ba kum polo na a zuɣu n-zi ha ka a bɔri ni a bahi zaŋ gbali a mi bia ŋɔ laa yɛla. Nya to ka laa ti maa chɛ ka maa ko naawuni bia ŋɔ yi nyɛ a bia fam din mali ti paai chira ata ka a duu a duu na bi di na bi niŋ firi wula ka ni ni laɣila jɛŋ zɔri bo zuɣu ka a doli ti paanti zuɣu ka n ku laɣiri paɣa ni hali bihili kaman na ʒiri maa bo zuɣu wula laa ka n tabi ma laa ka n tabi bɔri paɣaba laa ka n tabi bɔri paɣaba. Yawa gafara. Gafara. Amarabu. N ku a ŋmali maa n kɔŋla ʒiya. Din chɛɣu n kuli lahi nyurila alama naa soli chɛlisiya ni doya a naba ŋɔ a napɔŋ kpahi maa na alaafee a yi zaŋ yɛltɔɣa muna ti ma ka ŋmaligi to ŋun mi biɛra ŋun ŋubira gɔgaligi bɛma Ka yi yɛn kana ti puhi a nyaya, a yɛn ni ti vihi n-ti maŋa, wula ka ti yɛn niŋ ka ti lahi yi polo? M ba Bra, di niŋ ma nyaɣisim pam a ni bi niŋ zinchili ka doli ma baana maa. Daliri din che ka n di m bi yɛli ya bee ka m bi kahigi sɔŋ ya maa ka yɛli li yɛtɔɣa muni maa, ninkuri maŋli mi shiri nya. M piligu maa zuɣu ka n di je n yɛlli. M piligu maa mi niŋgbuŋ biisim maa. Vihimu, o niŋ so ninchini. Kpɛm kam yi yɛla ni o yɛn tib o mi, o yɛn ŋmaala ʒiri, a puni ka o yɛn pahi. Di zuɣu m ba pira, shee di lan shee ka ti bo. N tim sandaani n-no. Yawa, ti ʒili bia maa. Ni labiya ti paɣi ya. Bɔgaari nima. Dihirimi. Gom zuɣu ka n zaŋ na yili ŋɔ. Gom zuɣu ka n zaŋ na yili ŋɔ. Ka nyɛ ka yaa kpuɣi simiti maa kpɛhi maa. Eh? Sa. Mani. Ka wula ka bi kpe? N yɛn kpuɣili n kpɛhi. Wuntaŋ maa n-na mali ya, m bɔri ni o maai ka n naan kpuɣi kpe. Ɛhɛn, Masaba, ni doli kpe maa, n zahimla saha shɛli di bi niŋ ma nyaɣisim. Naawuni zuɣu, zahim li. Ʒini ma ʒini. N ku dolimi zahim zahimli ka chana, ka ti ku niŋ ma ʒii. Naawuni zuɣu ni ku lihi a sana n-zani ka dabiɛm gbaai ma, ka n ŋmaligi n nyaaŋa ni n guui ŋ-ŋmaligiya ka o lan zani n nyaaŋa, ka o zani n tooni ka zani n nyaaŋa. O Naawuni zuɣu zaŋ o binshɛɣu n-kani na n-kpi. Naawuni ni yu ka m mali tim zuɣu. Man mini ti yɛn neei ti o ti ma. Jɛbira, Jɛbira, a zahimla zahimli ka nya a sana. Polo ni ka n ku nya ba, n ku nya o. Ka o za a tooni bee? Ka za n nyaaŋa. Ka lan za a nyaaŋa. Ka a yiɣi ti lu ya polo. Ka o chɛ ma. To man ka to chɛ ma mi ka a ʒiya maa. Ya man ka to chɛ ma ka a ʒiya ŋɔ. Ka tamla ka a ʒiya ŋɔ. To ni yɛn wuhi ni a zahimli maa ʒiri m-bala. N daa pun yɛli a yɛtɔɣa ŋɔ maa, a yi yɛn zaŋ li doli ma, a ti ni ti kɔŋ a tuma. Wula ka a pa daɣiri tiri bia, ka bia maa kari? Ninsal shiri kul nyɛ biɛɣu n-zaŋ a napɔŋ sa hal ka wuntaŋ ti lu. Naa gɔrim ka a yɛn puhi ma. Zuŋɔ dabisili ŋɔ maa di kul kpaya ʒimi ni ni di dɔɣiya. Shee o lan yi n-zani jɛmya. N yɛn ti kpimi ka a ʒi ma tahi gbala ni. Yiɣisi ʒini. To ka nyin ŋun dɔɣ o maa dundɔŋ ni o nini bi taɣ o ti yɛn yuli nyɛla samban ni nira. Nyama pa gbaŋ ŋɔ n-nyɛ li o. Daadam ŋun viɛli zaa nyɛla a suhi. A suhu ŋɔ yi viɛla, to a maŋmaŋ zaa viɛlim maa. Amaa a yina su kom nyɛ piɣipiɣi chani ka a suhu bi viɛla, yoli bala, di yɛn ti bahindila ka din bahinda shɛm ŋɔ maa. To na yɛn ti kpimi ni doro maa, dama ni so ka a tu, a niŋla so ninchini samban ni ka o laba doro maa, ka di lan maa nyɛ ŋuni? Ti mi o. Ni karim yɛm ni ba maa, ni o yɛn ti ba ni naɣila a baŋla a ni tu so maa ŋun laba doro maa ni ka ti chaŋ ti niŋ nambɔɣu ni o, ka o naan ti ba. Ni di yi paai ti baŋla di lana, ka o ti ba ni a be n-kpaŋ. Ka yi chɛ n-turi niriba, a yi nya so yiŋ ni kuru, a yɛn tu o mi, so yiŋ bia, a yɛn tu o mi, o bɔrimi ka a je o, a yɛn tu o mi. A ni tooi baŋ ŋun laba li maa, to zaŋ a tuɣi tiŋli di shee a vihimi ka ti baŋ a ni daa tu so ka o laba li maa. To din ŋɔ a ti zo nti paagi o ni ti nambɔɣu ni o ni faai ti bahi yaa. Di zuɣu Dagbamb ya ni na kpa yini ti laa. Ŋun baŋ li ŋun gbira. Nyini n-chaŋ tu a niriba. Zaŋ a zuɣu tiŋli n-nya ŋun ka di bi niŋ kamaata ni a tu ka a tu o. A ti din kuli nyɛ doo bɔrimi na ti yɛli m bɔrimi yaa ka a je o, di malila zilin shɛli a ni yɛn zaŋ tu o ka a gbaagi o tu. Niriba ayi shɛba ka gadama daa kpe m mini ba sunsuuni. M mi mini ba ni niŋ laa bi daŋ di bi chaŋ di bi di saha ka doro ŋɔ pili. Niriba ayi maa mi n-nyɛ. A tabi yɛrila nima ŋɔ maa n-tumdi tuma bɛ maha. Zab bi dɔɣiri zaba, ka daa a lee mi bɛ biɛhigu shee ŋɔ? M ba mi bɛ biɛhigu shee. Malibu shili m-be n-tim sakuya zaŋ bi pam maŋ zuɣu ka ti chaŋ ti paai ba ka n zaŋ ninkurilim sɔŋ ba. Dindee shiri niŋ ka bɛ gba mali ninkura yiŋka ni bɔŋɔ. Bɛn zo ti nambɔɣu din shiri nyɛla bɛ zo n-niŋ a maa ka faai ti bahi. Jama kpɛri ti tum a tuma, Naawuni be suŋ. Afara. Ba Naawuni be suŋ. Afara, isi ʒini, isi ʒini. Daliri shɛli n-chɛ ka n deei n kali maa ni yɛlimaŋli ŋun bia daa kana ti kɔha ka a daa yɛli ma ni bia maa a ku saɣi ka m bo pirinla a ni nyari shɛli o ni. M ba yɛlimaŋli bia maa yɛlimaŋli n suhu maa gbubi ka n kana ni ti suhi a ka gbaagi a gbali ni. Ni a yuli n-di ni m-bo bia maa zaŋ n-ti ma. Ka chɛ a ni daa yɛli o be binshɛ shɛli maa, yɛlimaŋli m ma o ni beni hal ni zuɣu n na ʒi n-nya li. M ba mi o ka o nyɛ kpee. O ni daa yɛli shɛm maa, hal ni zuɣu ni kul n kɔŋ la gbubi ni chaŋ ɔfis m-bahi ka tuma maa ni. Zuɣu di pa nyɛ ni sɔŋ ma m-bahi bo bia maa zaŋ ti ma. N tɛha di zuɣu pam zuŋɔ daba ayi. Zuɣu n suhiri a mini baaba yuli di zuɣu ti ma. Tɔ! Eh, man gba ku nya din be ka zaŋ a chaŋ ti niŋ di puuni. Ni daa nya nyari shɛli maa, dini n-su ni daa yɛl a shɛm maa. Tɔ a mi ni yɛli ni a min o beni du shɛm ŋɔ maa, ŋun ka a suhu gbaai maa. N daa dɔɣi pun nyɛla Naawuni tim a paɣa. Di pa taali. Ni bo soli ka bɛ bo bia maa taai. To amaa yɛtɔɣa yini n-naɣ beni m-bi bɔri ni a ti yɛli ma dahin shɛli ni n daa nyɛla din be ka zaŋ a niŋ di puuni. Din ku niŋ ka a bɔri o maa, ni chɛ a bi bo o taai. To, Naawuni deei suhu. Ami, ami. Bɛ a ku gbaarila dabisili maa pumpɔŋɔ domi To, di ku di ku di ku kpɛri di puuni. Din ŋuni yaa, Naawuni yi zaŋ ti nyɛvili paagi asibiri dali. To. Di ni daŋ ti yɛli yi kpɛrilana. To. A ni paai ti asibiri dali n daa n-chaɣi bi chaŋ. To. N ti kaai. Naawuni deei suhu. Naawuni ni niŋ li tabbata ti ti. Amin, amin, amin. Gafara. Gafara. Wai, indiya puga ma. Na, gafara, gafara. Yin be wa. Na, na, na. Ti bihi. To, to. Ndi bo ala Gaddafi. O mani ba. Tare, tare. Alaafee. Eh, alaafee. Ndi bɔra mi biya. N ba ka yin di bi kpɛm yiŋ ka. Ah, eh, din be shɛm maa yaa. Ŋun bɔri o baɣa wɔbiga pa ŋun tuɣira. Dɔŋa dɔŋa ti kpɛm M mini n dapali n-chana ŋun kpɛri ma. A ni pun yina ŋɔ maa di lan nahim maa maa ku chaɣ ti deei ti nya taba n ka a chaŋ a chandi maa shee ti ku labisa nyaaŋa. Ɛɛh alaafee ka ti kana maa. Ɛɛh n dapali m-bɔŋɔ maa a mi a baŋ. M bɔŋɔ ba m bɔŋɔ. Naawuni ni sabila Naawuni ni mali a bukaata. Woi Naawuni pahima suɣuro. Naawuni pahima suɣuro. Daa n daa tɔɣimi zali ni niŋ o kuri to yɛlimaŋli Naawuni zuɣu turi n kani ka o daa. Ee nyin chɛli yɛtɔɣ shɛli kam a ni lan yɛn yɛli. A bi nya ti ni kana to di zuɣu ka ti kana maa di zuɣu ka ti kana maa kamina ti gbaagi a gbali ni maa mi yi zuŋɔ zaɣ bihi ŋun ni ku lihiri gbaŋ maa piɣu piɣu maa ŋun yi ku nyɛ so kam hali o ba kpee ka ŋun nya o turimi bɛ nini bi tiɣi so To amaa a ni kpɛna maa m baŋ ni a nyɛ wumsibu. Di zuɣu m bɔri ni a lihi n zuɣu ninkurilim gahi barika, ka lihi tu a laamba, dama a gba mali ninkura ka ni buɣim. O ni daa niŋ a shɛli maa kam, o ni daa ti a tuun shɛli kam maa ka a chɛ o taali pɔi. Di zuɣu ka n ku kpuɣ o pam maa, m bi dɔɣiri o m-bala di pala shɛli. Ka n kpuɣi pam maa zuɣu kana maa ni ti tim sandaani nima ka a chɛ o taali pɔi. M ba yɛlimaŋli Naawuni zuɣu m bi gbubi o taali. Naawuni niŋ a barika ni. Naawuni niŋ a barika ni. Alhamdulillah. Hali di daa pala man bɔri o fɔŋ ŋɔ ka bɛ gbubi o yɛtɔɣa o ni chani tiri dabba shɛm o ni bi tiri doo kam jilima shɛm. Yɛlimaŋli hali man maŋ daa bi dihiri tabili. So kaman ya yi bi viɛlli ŋɔ maa O ku niŋ lala bini, ka bol o shee ni bol o Naawuni zuɣu turi n-daa kani ka o bi tum hal ka ŋme ma tapaɣa. Zabi ni bi dɔɣiri zabi maa ni ʒiya ŋɔ n-taali ni ŋuni mam ka zabiri kpee. Baba ti ku mi a fo ŋɔ nyin ka problem just that Naawuni zuɣu shee je bili ka a dɔɣi amaa di ka problem n-chɛ o taali. Bɛ chɛrila baa lan zuɣu di zuɣu n suhirami. Ni a chɛl o taali pɔŋɔ. Chɛl o n zuɣu. M ba, m bi gbubi o taali. Naawuni niŋ a barika ni. Amin, amin. Naawuni niŋ a barika ni. Yɛlimaŋli Dagbaŋ ninkura n-yɛli ni yi yɛn tuhi tɔbu, yi bi sɔɣiri tab tɔbu tima. Lala n-nyɛ li. O lala biɛhigu maa ni, ŋun nini ni tiɣi o paɣisarilim ka o kul nyɛ gani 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 gani, ŋun nyɛla doro di puuni. To, n vihigu puuni ni n mɔbu ni tuhiri ni Naawuni ti ti faako, ka zilisi ku ti gbaai ni o lala ganigani maa ni ka lala sababi ŋɔ yina. Di zuɣu ni o mini ŋunkam daa nyarigi di tumi ni ti chaŋ ti bo sandaani o sani. Ka chɛ m-paŋ chɛ ka ti naan nya tilaa n-tib o. To di zuɣu ka ti kana ŋɔ maa. Di zuɣu Naawuni ni chɛ ka a nyɛ wundabili ka chɛ o taali ŋɔ maa, a ni mali faako sɔŋsim shɛli ni a sɔŋ ti zaŋ chaŋ o niŋgbun biisim maa polo. O ni ʒiya ŋɔ, a ku yɛn nya o mi paɣ wara titititi, amaa a min o yi ʒini kpe ti yɛn paai minti ata. Ɛɛhi, a yili ŋɔ zaa yɛn leela boola. Ɛɛh, Naawuni yi saɣi. Bɛ buɣisiya gba, dabba ban kpe o yaa m-buɣisiya ni laatiri kuŋkuba ya. O amaa tinim ban nyɛ o laamba ŋɔ, ti bi nyari li. Nyin dii ku yɛn niŋ o kore ni tooi leerila laatiri ti. Di zuɣu a yi mali sɔŋsim ni a sɔŋ ti. Din dii shiri nyɛ a chɛl o taali a puuni, a puli ni di paagi a puuni n-sɔŋ ti. Tɔ! Yɛma ŋuna m-ba Kamani ni pun yɛli maa, man bi gbubi o taali, amaa n ka sɔŋsim shɛli. Man ni lee ku mali sɔŋsim shɛli ku nyɛla n kul ni sɔŋ ya la adua. Di lee saɣis o maa domi zaŋ o paɣiba a yi tɛhila nyini n-nyɛ dunia din kpaaga. Di saɣis o maa, amaa n ni sɔŋ ya adua Naawuni kɔŋko din nyɛ luɣ shɛli. Gara a ku ka dabara shɛli. M ba aba maa mi ti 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 ku nyɛla sunanima ti bi mi lala binyɛra. To sɔŋ daa dua. Inshallah, inshallah. Taali maa ŋun kpiya ŋɔ. Naawuni zaŋ chɛ o taali. Naawuni sabila. Naawuni sabila. To maa nyɛla bɛ bi yɛn yɛli ya yi ku wum. Eh? Adam ti ku nachin suŋ ŋɔ maa ka a nyɛ o o taali nyɛ din ka a turo. Chɛmi ka ti chaŋ. Hali ka lamma tapaɣa gba. To nyam. Di shi ku a yi kpe tab ni a ni mali alaafee. A ti chaŋ ma ninkurili ŋɔ maa chani diri wahala shɛli maa, ni zaŋ o daŋ gili dari shɛli. Na ka din bɔŋɔ. Chama. Ami, ami. Ya taali ka yo nyɛma tapaɣa. To, n ŋɔ so ka o ku chaŋ ti niŋ ka niŋ shɛm maa. To, a nya o. Paɣa Naawuni ni tiba ka a tabili saai. N kamina ni n ti gbaagi a gbali ni ka tim sandaani niŋ a ni binshɛɣu din daa niŋ m mini a sunsuuni maa. N zilli n-daa sarigi n suhiri ka n kana ni a ti chaŋ taali pam maa n ku lan niŋ lala. Oh, m bi gbubi a taali hoo. Naawuni zuɣu, man nyama, man ku ka so taali ni so a yɛla yɛn diya. Domin a ti tɛhiri ni ni ʒiya ŋɔ maa, m malila tim bee m malila binshɛɣu. Yɛl shɛŋa zaa din ʒi a zuɣu ŋɔ maa, eh, nyin maŋmaŋ yɛla n-ʒi a zuɣu maa, Naawuni zuɣu, man nuu ku ka di ni. Aai, di a ti tɛhiri ni nuu be di ni, no. Mara n daa bi chaŋ taali, a ka ti zo paɣa ka o be ka di be shɛm maa. N suhiri n suhiri a mi, a ni mali sɔŋsim maa sɔŋ ma, yi sɔŋ ma Naawuni zuɣu ka n yaai zuɣu. Yɛlimaŋli Naawuni zuɣu n ka Sɔŋ ma Naawuni zuɣu. N gba kala sɔŋsim o yo Naawuni zuɣu. Ninsal yɛla n-dir o, yɛlimaŋli a yɛla n-di a ŋɔ maa, domin ma ni wum a yɛtɔɣa maa shɛm maa, di gbaai ma dabiɛm pam. N kala sɔŋsim a ba ŋun dab paɣa ŋun dab viɛlli ŋɔ. Ami. Na, Aunty Lera. Na. Tuma be wula. Na. Daba ayi. Na. Na. Ni ti pɔhim. Pɔhim maa ŋuna ka sahi Naawuni zuɣu. Daɣi na neei duu yibu na gba nyɛla tom chɛ nimmohi. Naawuni deei suhigu maa. Ami ami. Lahaʒib shɛli n niŋ ma zuŋɔ daba ayi yaa ka n yɛn ka ti bɔhi ni nya n nyari ni neesim ni nyɛ shɛli. Ni wula lahaʒibu ni? Asana. N waachi ma maa ŋun be n yiŋ maa ni maa, o yɛli ma ni kpi n yi o. N daa sana ŋɔ ni kpi n yi. Ka di daliri maa nyɛmi n daa tim o ka o chaŋ shitɔɣu ni o ti da bini ka chaŋ ti nya Asana ni o ni lahi ʒi nimaani. M mi mini Asana n-ʒi yiŋ ka n tim o ŋɔ ni ka o lahi chaŋ ti ni nya Asana ni be nimaani ka o kana ti zaŋ bini maa ti ma ka lahi guui labi shitɔɣu maa puuni ka Asana ti ʒi ni ka lahi ʒi n sani. To din nyɛ o ni yɛli ma ni ni n zom Naawuni ni n yim bia maa yɛli ni n ni bo ni kpi n-yi m-bala ka n yɛn ka ti bɔhiri nyɛla din neesim ni nyɛ shɛli. N diɛmba ka nyini ni ku kanna saha shɛli kam, a bi kanna ka m mini Asana n-ʒiya. Dini lee gari ma maa? Ɛɛhi, ka di yɛla di yɛn niŋ wula hal ka Asana ti nyɛ kpii? Ah, o yɔhim ma maa. Din chɛ ka di niŋ ma lahaʒibisi ka n yɛla lala maa, hal m ba dɔɣi o, n zaŋ Asana chaŋ ti puhi o, ka o gba yɛli ma ni kpii n-yi o. Di zuɣu yɛla maa ku gari ma. Aai, Asana pa kpii, o pa kpii. O pa kpii. Mani ŋɔ n-dam kuli chira ŋɔ, n-gbani duumbiligi ni n-dɔɣi Asana. Asana na ʒi m-biɛri gba ka di ku ni bari bɛ kpeeni n-nyɛ li balli o ti kpira. Bɛ yɔhinda maa, bɛ yɛn zula a hankali. Yin bi yɛla ni lala maa ŋuna paɣibu bɔ chibisibu m-bala. Din ku ma ni doo n-na ʒi yɛn bo paɣa ka bi wum tibu yɛtɔɣa ŋubisa. Naɣila a mi kuli voala binshɛɣukam laba ka mi a ni bɔri shɛli. O yi kpɛna a dundɔŋ ni naai. Di bi naan maa. Bɛ na varisira maa. Di tiri yɛda. Naawuni gaafara, asiba shɛli din ku kana ŋɔ. To. Bɛn kana ti pili. M bo, m bo. A ni lo nia shɛli maa pali n ni. Bɛ yɔhinda m maa. Naawuni deei suhu. Ami, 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 ami. Di chɛ ka dabiɛm mali. Bɛ varisira m maa. O chɛmi. A ni kuli yɛli shɛm ŋɔ zaa mi di daliri. Man bee n-siɣi n-ku chɛ ka a baŋ ni je bihi n-nyɛ ba. Maa gba zaa bɛ ku kanna ti yɛra shɛm maa, a gba yi mali haŋkali, a ni baŋ ni di suhi Naawuni ni a baŋ gba. A ti yɛn baŋla yaa, a mi bo o. N yɛli zunzuŋ zaa ni je bihi n-nyɛ ba, a yɛn yihila a nuhi ka chɛ bɛ bɔbu n-ku chɛ ka a yi n-deei niŋ puuni. Babura, yi kuli, m be n-ku tim ma. Wula? Wula ka n yɛla yɛtɔɣa ka a kuli ka ti bi tum li? A ni daa kana n-kpe, a ni daa kana kpaai ma yiŋ ŋɔ, wula ka n daa yɛl a? N yaba maa daa yɛli ni vihim bia maa o ni deei o ni mini tum m-miligi so ni ka ti chaŋ ti tim sandaan ni o. Ka m bɔhi bipuɣimbila maa ka o wuhi ma, To, ka ti chaŋ tim sandaan maa hal ni zuŋɔ zɔŋgili maa di bi chɛ tilaa maa mi na bi yi polo. Di zuɣu ka n lan yɛn yɛli n-labina ti deei. Dagbamb ya ni a yi chani soli ka na bi paagi a paabu shee, a bi kuhiri ni di wum a. Ni yɛn sɔŋ a shɛm ni wuhi a di lan ŋmahingbana ka a kpaŋ a maŋa ka yi bo di lan shee n-tim sandaani niŋ o. O yi deei sandaani maa, a ba chɛ ka tilaa maa din lan bela ŋun sani gba. Di lan maa ka nachimbil nyu, ka ninsariŋgi laa mi bi nyu. Ninkurugu n-nyɛ o. Yiŋ maa, kpamba maa, ʒiini taba, ni ti pɔhim, yiŋ maa gbihili, tabarika. Tɔ, kpamba n-yɛli ni sani n-gbɛra, kpamba o zali ni ŋɔ dee. Din bi gbɛra, kpamba maa tim ti na. Di ti kana ti na bɔhi nyɛ paɣ biɛri. Paɣaba maa ban beni yo ka yino n-nyɛ o dee dundɔŋ ŋɔ ni paɣasara maa ban beni ŋɔ to amaa dee n dee bi miya dee O ni jɛndi nyɛ so. Ni asana. Oh boy. To. Eh, di viɛla. Eh, ya ti gba ni yiɣisina paai shɛli ka din ka ti yɛn doya. Eh, naan yiɣisina paai eh, nushi aba nandaŋ zuɣu. Ma din ka n gora. Eh, Kpam maa boya guli. Oi, to. Eh, ai, eh, a ŋun ninkuri ni ya maa. Je, ni ŋɔ a yi ka di kabiya. Eh, to di ku nyɛ shɛm bala maa. Ŋɔ ŋun ya, je n jemiya ka bol o. Wai kana ya. Ka di bia tɔɣiso bɛn kana shɛm. Din dee niŋ ka o yi miri ya, marisa guli ŋɔ kpani ti wuhi. Bɛ ka la? To amaa to di nyɛ shɛm bala. Naawuni niŋ katari o biɛri. Asana! Asana! Doli boligu maa na. Ya paɣa ka o moya. Na ŋɔ bɛ na. A nyɛ ti din gam bɛ o. Bɛ chɛ ka bɛ tin ya kom la, a nyɛ ŋɔ. Ah, ba, dilan ma. Ayo, ma din gam ka ni ŋɔ. La, masu ŋɔ ni bɛ shɛ ŋɔ, ti lahi nyu kom maa ŋɔ, ti ni tooi kuli kari maa. To, boy, chɛli pa. Ya paɣa, a ni nyɛ din saamba ŋɔ maa, di kpɛmina ni bɛ daa nyɛla koli niŋ sambani polo, ka lee dolisi na dɔɣina ni bɛ ti nyɛ nyaa din niŋ pahi. To, ka m bɔhi ka bɛ ni Abidu mayiri ŋɔ yaa ti ni bola ka a yina. Dɔn di o tu ni ti je ti ti je saɣim de kuli nyaaŋa. Bee ka la? Ee, ee, o a yi bɛni yaa ka ti dii deeri yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Ma di viɛla m ba. Dindin ni ka a kuli yɛli. To, ba pahi ni a di yɛn ni a yuli dee o. Oo, ee, shɛhira. M bɔra n kɔri ti Bɔha nyɛ nyaa di. Wula ka a lee mi o? A mi o be sambani polo. To, bɛ mi ni kana maa, bɛ ʒiya guli ma. To, ka n yɛn bɔha ti gɔrigi n guli maa. Wumma, guli ŋɔ ka m bɔhira maa, di gurigi ma? Aai, di kurigiya. Dini na garima maa mma jabi n-nyɛ ba. Jabi n-nyɛ ba yaa to amaa yino maa daa o ka o ka yiŋ ŋɔ to a yi kanna maa ŋun yino maa nyɛ beni o ŋun yoli kuli ŋɔ o yɛn yila. To n fo ma mi lan baŋ ni yi kana ŋun yi kanna sani. Yukpaɣa yi ŋubi ti kpaɣu, kpaɣu ka ti yɛn yɛm kparigu. O ka ti kpari. N suhiri wali yɛma mini a saha. Nabi shɛli din chɛ ka n zaŋ a giligi Naawuni ŋɔ. Di so ŋun laɣiri a mi o yuli, o yi mi sa shɛhi to o laɣiri la n-gba. N naara a, wula ka di kana hal ka o ti lahi? A ni mali paɣa ŋɔ, a naan baŋ a lahi ʒi n-chaŋ o sani ka o ti gabira fiila la. N diya fiila shɛli ka di waɣila o na mi pun ti ma. Aah! Dini n-tahi li, o na mi pun diri ma fiila shɛm ka m bi baŋ di ni nyɛ shɛm. To fiila ka o yi lahi dira ŋɔ. Ah! Kaman wula ka di yɛn nyɛ a fiila? Man pun yɛn ni o laɣim la ti zaa. To ni biɛɣuni di bi sa n-kana. Bɛ mi ni sa kana. Ŋun yɛn ni ti zaa yɛn laɣim kuli. Ka chɛ ti bi woligiri ka chɛri tiŋa. Ka a wula m-bo ti zaa? A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, man na ku tooi wum li. Teema, m min a ka bɛ laɣim dɔɣi, m min a niŋdi binshɛɣukam, ka a ti yɛn kuli doo ka chɛ ma. Maa mi ni di ku tooi niŋ, di zuɣu shee bi laɣim bo ti zaa. Ok, o ni mali a ni yɛli shɛm maa. Asana mini Fushi, ka di yɛtɔɣa maa wuhirimi ni ti yɛn laɣimmi bo yi niriba ayi ŋɔ zaa. Yɛtɔɣa maa kpɛma, di ŋuni yaa yaba ti yɛn niŋdi shɛm yɛtɔɣ shɛli din yina ŋɔ maa ti na ʒi ninkura mini bihi hali ni zuŋɔ na ʒi n-ŋɔ di zuɣu ti ni kuli ti mali ninkura maa shɛm ka ti gbaai din nyɛ shɛli kam ti ni nya. To, kpamba yi yɛli ni ka zuɣu mini tibili kuŋkuŋ zuɣu ka dufɛli beni. Yi di ti mi, n-kpanjuu gba nyɛla din sari dufɛli zuɣu. Ka kpali gba pahi. Soli beni. To, Naawuni mali soli. N ku kpam maa yaa. Bɛ ni yɛli shɛm maa zuɣu, maa di pun bu a sani, a naan bo paɣa pahi o zuɣu bee ka lala? Ka Naawuni dii yura ka a nya ŋ-ŋɔ maa laɣim niŋ m-bɔb a. A mi mali di yaa, di pala a kala di yaa, ka wula ni? M be gala bɛ. Zamba ka bɛ yɛn niŋ a bee bo gala? Kom bi zaa. Di chaɣ dabiɛm mali, to di nyɛ asiraachi maa yaa. Mani ŋɔ ni zani ti ka mani pun dɔɣi ma n-deei bɛ daasarachi ka a gbubi a paɣa maa yɛtɔɣ shɛli ka di ni. Ai, to n-nyɛ ma, ma ka yaa nyɛ ti zuɣu miligi. Ka a pumpɔŋ yaa, ŋuni n-nyɛ asara kam ŋɔ ti sa? Bari nyɛ asara. Ma mi nyɛ fusi. Asara. Fusi, kamma. Ma ti shiri maatiya. A'a, ma maa nyɛ kpuŋ. Eh, maatiya. Di dolisi mi zaa. Eh, to ai, din nyɛ shɛm yaa. Naawuni gaafara. Yɛm bɔba mi niŋ ba amiliya. Lala bindi na ʒi niŋ Dagbaŋ maa mi yɛn niŋ li. Laɣiri beni, shee ka m bɔba niŋ ba. Di daamiya din zali yuli. So you look pa no feel up, I'm watch you come and love when they go. Need a love I'm like iPhone 11. Kanyinza iya bago gaga. Che, basumba taba kabuguro yurlam karibiara. Ni a chɛ ma a laɣim ba mi n-zaŋ ba ti to yuŋ ka o yɛn laɣim niŋ ba amiliya. Ti ma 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 yirga ni o tooi yɛli ma ni o yɛn zaŋ a bihi maa zaŋ ti shɛhiri. Dama waachiman ka n daa zaŋ pa m maŋ zuɣu ka chaŋ ti yo asarachi maa. Di zuɣu waachiman n-nyɛ n shɛhira la. Ti tabali puuni a na mi nya li. Tɔŋ ŋɔ maa kee tiligiri daangbee dihiri ka ti yɛla maa be ti shɛm maa. Mani ka bɔri Jɛbi naa maa. Jɛbi naa, Jɛbi naa. Yulin trafiki Yanzu ka bana da munafinci Ka ti yarba Chinese na na ma shosho wala wace shi.